ngasi phongkiba tongan manipuri sifungsingdagi maroibi ipausing myamna thamjagi ahamada grenade ama army na police ta hairuranu makoi pukhrage hairamle kumza inglisingani ga kunga mathugi November 10 gumjari Susambu district ki second khul manakta lalhauba singna ambush tawraktuna lanmigi Colonel ama amasumaki Loinabiga masanupa ga yawna miyoi teret hatkiba thawdok ka mari leinana NIA na lakhatpa case ki matung ina wanted lakthukrabani haiba miyoi amagi yumda grenade ama leiramna haidi thawdo singa se yupung tara helakpada thengnarakibani grenade asi khongjom PS ki manung sanba langthel thinga lekai de leiba puyam tenden se yang khaiga mari apokpa lekidrba pi Hirasandra gi yumgi berenda da leiramani haidi tenden gi mamau nupina sak thongna ba iruzaruraga karakpada bom asi thengnarakpadagi police ta pau piki police laktuna mafam madu ngak senduna thamlaba matang bom disposal squad laklaga nungthil pung ahum taramdaida lokhatlaga langthel gi langam singna pokhayan khre hari imung asidagi phangwa pawlu yumbu woriba puyam tenden asi stroke tawbudigi hojik satpangamdana leibani masana pa ani na sekon amada thabak su satlaga nomgi khusumol na hingiba imung hari adubu maki masana pa haldi pikningai digi hauna yum thadoktuna sakhibadigi ngasi phawba halaktre hari Maki yumda pijam setpa yauna army sing yamna toina laktuna masanapa siga pau phona bra haibena singba hangba laki ngasisu bom leide habigi pau tabaga army suma phamasida laktuna yengsing kibaga loinana police ta hairanu bom masi pukhrage hairakpadi imungi miyoi singna khongjom police ta pau piduna lakthuan khibani haiden pau sina makhatana phungdorakli marak thana memna kanagani khan special content khatang memna hapsaramge nupa dagi nupi na matam khara hena sang thana tumba mathautai Miyoi kudimak mapung phana tumba mathak tai adubu khwaidigi maroiba kayat ama oriba brain da khetnaba khara leiba maramna nupadagi nupina matam khara hena sangthana tumba mathak tai England gi Leicester Star Shire da leiba Loughborough University gi Sleep Research Center na pangthuki study ama gi report na haki nubisingna tumba watpa matamda psychological gi oiba ahoma kya thulakpadigi khoirang koi sauna bu Wakhal laktaknaba ama depression gi kudong sada ba miyungnari Sleep Research Center ki director oriba Professor Jim Horn haki nupi gi brain na nupa gi brain digi khara khajik tongali maram aduna matam khara hena sangthana tumba mathak tai nupa dagi nupi na brain sisina bi heli khudamoina hairabada sak thongna imungi atai thapak nomba wairam sit chengba angang sena ba sina singba kaya kaya ni brain hena sisina ba maram na tumba gi matam nupi ne hena sangdabani tumba watna nupi singna depression amasum atai psychological problem kya mayuk narakpaga loinana thamoi gi laina amadi stroke ki risk hengadali kumza English singani ga taraga humdoida note Carolina gi Duke University na pangthoki bi study amada sunupi na nupa digi matam hena sangna tumba mathau tai haba khangkhrabani tumba watpa nupi singda physical amadi mental goeba asoiba kya thugol ai haidi mepung khudimak nungaina tumba pamlaba su tawgadaba ithaudangna yamanmadagi mapung phana tumba phangnarakthre mathau sinba miyo amana khwaidigi araiba mongna matam kaithokpa ngamli bisi tumbagi matamni maram aduna ahing tumdaba makai thabak tawnaribani Daily Mail da phonglakibagi report amada Britain gi sleep scientist Dr. Jim Horn haki Sangsata nupi na nupadagi minute kun hena tumba mathak tai masigi maruiba maramdi nupi na nupadagi brain sizinaba henbanani ayuk nungthilgi matamda brain yamna sizinari makai sangthana tumba su mathak tai adubu tuan maram kharadagi nupi yamba mapung phana tumba phangde khwaidagi maruina mirolingai manung amasum thagi khongkap lakpa matam mapung phaba tumba phangde nupana thingna hanjilakpana sunupi gi tumba kahali National Sleep Foundation gi recommendation matung ina tumba yadabigi awaba kokhanabigi dama sangnaina haksang sasil tobaga loinana ka hena coffee thakloidabani maikhu sijinaroidabani masum yu thakloidabani hari amaramna North Carolina gi Durham da leiba the university scientist sing haki madudi nupi ne nupadagi matam hena sangna tumba mathau tarabasu nupi ayamba mapung phana tumba phangde the university gi sleep expert Dr. Michaels Briers na haki mapu roibana maki loina bibu tasingna nungsiu tarabli numit khudingi mapung phana tumana na bkhona bikadabani nupi na tumba walabadi stroke torakpa yabigi risk hengalai nupi na Eshou langba hengalakpaga loinana Wakhal nungaitabagi mawong uthoklak tumba watpagi khudamni haina palladuna Dr. Michael Briers na haki nupi na numidang na mapung phana tumba phangdrabadi ayuk nungthilda oirabasu asangma matamna ngahak tuman bigidabani adubu nungthil tumbada pungkhai amadagi helabadi amukka hena mangtakngai oheli England gi Loughborough University da Sleep Research Center ki director oiba Professor Jim Horn haki
ka hena sizinabadigi ama ata thoaluraba blend gi saruk punama tumlingaida masa mathanta repair tari tumba watpana haksel asugi mati akai ba thawalai madudi nongmuda pung amakak watna tumma matamda wakhal khanbagi mawong matawda ohongbalai energy hantarai wakhal khan mangambagi matik mai hantarai immune system sontarai amasum cardiovascular health akai ba phirai kana gumba numit khudingi tumba walaba suti numita plap matam khara hena sangtana tumnabadi akai ba leti haina thajanai adubu thawong sina wek cycle da akai ba thawalai han national institute of health ki report amana phungdoraki amukhar meamos special content loksing pukai nupa dagi nupi na matam kara hena sang thana tumba mathau tai haba sigi article asi reliable source ta yumpa moirga phong mane dubu masina medical professional singi pokta ke motsina na bhona badina ti hana thamjari atopa pawma dana ganja lalonba sing attack torakpa karnataka gi police inspector aruba phibam da ventilator haptuna lekanari ganja lona karbar tawbara sinabani haiba maharashtra gi umarja khungang da leiba kunja kunthra nipurom na attack torakpada Srimantha ilal ko police ki inspector ama aruba phiom na sok tuna lekana kre hari ma ki kokta ka hena aso apa nangbi mathakta inspector adugi thawa ki saruk singa ma di mai gi saruk tasu aso pa kayamaram yawbagi ventilator haptuna lekana khibani fatraba mioi singa duna tamthiba mong na attack sa tharakhiba duda ka hena soklaba police inspector adu Karnataka gi Kalabura gi lamdam da gi ni hari inspector sina ma ki team galoina na Maharashtra gi ngam kai lamdam da ganja thabaga mari leinaba case amagi matang na thijin basang lubada lona ganja karbar tawbu singa duna minungsi amata yaudana tamthiba mong na attack sa tharakhiba ni hari ma hauzik Hyderabad hospital aruba film da lekanari haina agency des phongdoki Kalabura gi district police ki SP Isha Pantana Fundo Kibada, Maharashtra gi ngamkai lamdam ganja thabi case amaga mari lainan thijin ba sakhibi inspector lona ganja karbar tawusing attack sa tharakpadi gi Hyderabad leiba Apollo hospital admit tokhi ma masuma ki team na Maharashtra Karnataka ani gi lona bangam khai paring manakta ganja ga mari laina thijin ba sanglubada Umarja khungangi kunja kuntrani purom na attack tawkhibani ma hospital asida ventilator sizinaduna sibana tragana hingba ani gi langdai da aru fium da lekanari haina SP na phondokhi Karnataka police na maku helicopter da Apollo hospital tana purakhibani maku attack tawbada senariba phatraba mioi singa do lemna tharoi thaudo du khwairi gi tamthiba masum leibuk thiba mani haina Karnataka gi director general of police DGP Pravin Sudan phongdokhen spaus na makatarakle lushilakpo ina to pawm AR CRPF na terrorism gi thawong sataki NSNIM nang Tamelong district ki Puiluan village da Zodanang Memorial Renovation Program sa tharingai manungda nungba da leiwa kuntraga mapan suba Assam Rifles amasum Kambiron da leiba CRPF ki marfu tre suba battalion mafam da IED improvised explosive device ki langthak tuna terrorism ki thawong sataki haina NSN's Governments of the People's Republic of Nagaland GPRN ki Ministry of Information and Publicity ki sirol amana maral siri sirol sina hai Kambiron village ki thawdok tu uhobu mi sing phungdok pagi matungina kongba Imphal dagi thiam asok singa ko bomi sa ama singneng eba mong no mafam adu da koisa chat thengna badi ayuk pung 3 makairam tabada Puiluan village ki nupi singna phajilaga thamki kona ma puwang pong sathabada ma asi marfu ko tere sub battalion CRPF Kambirons Puiluan gi CID GD ni haba phongdorakhi marfu ko tere sub battalion CRPF Kambirons gi Commander Inspectors Dogra Singha ki direction makha man IED du plan tawuni amadi thasigi kungo humdoi gi nungthul pung mari rom tabada mangonda IED du pirakhi pani hainasu mohang na phungdoki haidi plan gi matung ina man IED du Puiluan village amasum national highway kuntraga teret ki junction da kunmi singi yumga thangnaba mafam da langthaki thawongsin AR amasum CRPF ki sabsaba target ado expose tawki amasum kunasigi miyamna Zadonang Memorials Program yabu lakpada kuntraga mapan suba AR nungbagi major Rahul amasum kuntraga mapan suba AR kaimai outpost ki major anin gilusung makhada joint team amana freaking toki gari punamak freaking and checking tawbaduda one thok yaw da bo hangoina IM gi kadar yawbara amasum thoram masigidama ahal ani lakpara hainangki thangnaba mikupta thokpa thawdo aduna Indian Security Force na village asigi tangdu laitaba phiyo mamadi nungsi sanabad ayat apan pinabo khona khibadu mimang thonki Zadonang Memorials Renovation Program adu receipt case amasum guest of honor in saruk yagadaba Zadonang Brigades naga army gi kilonser longsai bi amadi brigadiers Lapzoi Zazogi punsida singnaramadu khamangamoki
ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡ ꯄꯣꯛꯅꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯤꯁꯤꯃꯤꯅꯥ ꯊꯣꯛꯅꯅꯕ ꯑꯥꯏꯑꯦꯗꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯎꯁꯤꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯥꯎꯁ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯃꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯞꯗꯦꯠ ꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯁꯤ